Гьел тасаввуф абулеб жо хӀакъикъатал жакъасеб къуялъ нилъеца цо махсар гьабизе бегьулеб жо гуро. Гьеб ккола тасаввуф гьечӀолъи жакъасеб къуялъ уммат нахъе ккеялъе ккараб сабаб. КӀиго жо буго, неца рикӀкӀула, цо буго тасаввуфилан абун цо щибила лъалареб цо чӀучӀу букӀих. Дуда гӀемер ругел интернет жан баларама, Сириялда ума дида бихьараб киникӀих. Бусурбаби шал гьайле лъалареб куца гьага-гьагал жал гьарулуги. Цо буго хӀакъикъияб тасаввуфалдехун гӀадамазул бербалагьи дагьаб букӀи. Цо бу тасаввуфин абун, цо жуго гуреб, цо чӀанда гьабизе гӀадамал лъугьише, жодода гъолда нахъасан цӀарги реццги кӀудулъиги дуниялги щулеб бихьиялъ. БатӀалъи гьечӀо, кидаго букӀула хӀакъикъиябги хӀакъикъияб гуреб жуги, фальшивиги не фальшивый жуги сундулъго букӀулеб жо буго. Амма хӀакъикъияб тасаввуф умматалда жаниб дагьлъи ккана сабаб къуйдаса къуйде нилъ нахъе ккелъе. Библиотекаби руго букьанагӀан, тӀухьдул руго букьанагӀан, жиб-жиб къуй цӀия-цӀиял кьабулелги руго. ЦохӀо Египеталда бугеб выставкалда букӀулеб буго гьаб хасав шаргӀан гӀемераб бакӀ цӀурал тӀухьдул ричулел. А щиб гъолъ кьелеб нилъее? Чан докторзаби гьечӀел, чан выпускникал гьечӀел, щиб гъолъ нилъее кьелеб, матур гьечӀел карокабаз кьеж вугеби? Я, гьаб сагӀатаб хасаврат бусинец гӀемер бицун чӀалгӀунги батил. Дуда кьабун цӀун буго, гали чӀара-чӀаралъул мадраса буго гьаниб, гали чӀара-чӀаралъухъ. Гали чӀара-чӀаралъ цохӀо хасаврталда лъабкъола хаду масжид. Лъабкъола хаду масжидха. Гьани жаниб хӀур букӀизе бегьуларо нифакъалъулги, гьани жаниб хӀур букӀине бегьуларо сундулги, я, гӀисяналъулги, гӀасилъиялъулги. Щехаб кьабун цӀун буги. ГӀарцул хиянат, бича-хисиялъул хиянат, цогидалъул хиянат, каказе рачӀулев чи дагьаго, цоцалъ тушманлъи, кьал, кинаб кьабун цӀун. Щайгурелъидал нилъ рихьизе ашбахӀал руго чурхдул, жанисан щибго чӀаго лъечӀел. Ибну ГӀатӀаилал Искандарияс ховхъе ал-аъмалу цинги суварун къаиматун, гӀамалал ругила сураталха статуяби, ва арвахӀугьа вужуду сиррил ихласи фигьа, гьелда жаниб бугеб рухӀ бугила балъгояб, гьелда жаниб бугеб сирру, ихлас, гурищха? Ихлас гьечӀолъих. Гьелъ нилъ махсар абулев тасаввуфалъулъ, жиги-жуги абулеб, суфик, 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 гурищха? Гьелде уммат ккарамаха уммат эхетулеви? Я. Суфик щив вукӀаро СалахӀуддини Аюб? Гурищха, дуца щиб эркен абураб бусурбабазулха? Щибго гьабичӀелъидал. Дуда щибго гьабичӀелъал. Суфикидасан гурищ вукӀар ГӀумарил Мухтар, дуца инжит хӀакъирги гьабун абулев вугев. Суфикин дуца абулесан гурищ вукӀар имам Шамил, дуниял гӀаламго жиндалъун чӀухӀарав гури вугевха. А дур щибха бугеб, гурищха? Дур щиб бугебха? Гьелде умматалъул иш ккарамахалъ, умматалъул хӀал кин букӀулеб? Гурищха? Кин букӀулеб?